Ibizizitibili ingoma itsho emva kwenye kulo msitho wokuwonga abefundisi-ntsapho abagqwesileyo ekuhlohleni abafundi kwiphondo leMpuma Kapa. Inkulubaphathiswa yephondo Oscar Mabuyane income indima edlalwa ngabefundisi-ntsapho ekwakheni ikamva lesizwe. But again, we take this opportunity to highlight and acknowledge the role that teachers play in molding our future. All of us in this room have at some point in our lives been taught by amazing men and women who shaped who we are today. UMabuyane uzothulela umnqwazi ititshala ngokungagungqi kumsebenzi wazo ngethuba likabhubhane iCOVID-19. Today is about saying thank you to teachers, to their devotion and passion for a profession that can seem thankless at times. Much as there have been huge disruptions to school system since the advent of COVID-19, there's still good reason to take a moment to celebrate the resilience and achievement of teachers. Imibutho yootitshala imemelela urhulumente ukuba ithi xhaxha imivuzo yeetitshala yaye izinike ingqwalasela nezinye izidingo zazo. From now onwards, let's redefine our purpose, renew our perception, cultivate a spirit of being a champion within ourselves. Every successful person is someone who failed, yet never regarded himself or herself as a failure. Let us also commit to supporting education and valuing our teachers, not just today, but every day, because education is the foundation upon which societies are built, and teachers are the architects of that foundation. Zititshala eziphuma kwizithili zonke zephondo ezithe zazimasa lo msitho kwaye zafumana inkuthazo yokuba ziqhubeke nomsebenzi omhle eziwenzayo wokwakha ingomso labantwana. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLumka Bhekindawo ndiseMonti.